Señor, perdón si te he pedido más de lo que te he agradecido. Canta gallo mañanero con tu criolla melodía para brindarle a Venezuela un bonito buenos días. Buenos días, Venezuela. Creo en Dios Padre, creador del universo, en el Hijo y en el Espíritu Santo. Creo en la oración de cada día, que alivia todo tipo de quebranto. Creo en las estrellas y en la luna, creo en el sol que me alumbra los días de mi calendario. En el rugir de un mar bravío, creo en el rumor del río y en mi santo escapulario.